À la santé du mort. Face au peloton d'exécution, le peloton d'exécutés et le peloton d'exécutants face à face. Dos au mur, le peloton d'exécutants et le peloton de fusillés. Le peloton d'exécutés, dos à dos et de face. À dos ou face, le peloton de fusillés. Le peloton de fusillants, dos à dos. Sa poésie est tellement différente, comme Deleuze disait. Elle est tellement différente qu'on ne peut pas s'en apercevoir avant de s'y plonger. Et lorsque l'on projette, parce que bien sûr... Le caractère blanc sur la page blanche, c'est la matière du film que j'ai réalisé. Je crois qu'il vaut vraiment la peine d'aller à son propre secours en mâchonnant le poème, la poésie de Gerasim Luka. S'étant aperçu donc que sa poésie et lui-même n'étaient pas indispensables. Il a écrit une lettre à son épouse qu'il a postée dans l'île Saint-Louis où il se situait à ce moment-là. Et puis il s'est dirigé sur la berge de la Seine et il a descendu l'escalier de pierre et il l'a descendu jusqu'à ce qu'il disparaisse dans l'eau. On ne l'a retrouvé qu'un mois plus tard. Je sais pas si Dieu peut m'écouter, s'il a encore envie, je sais pas l'esprit. Hein. Je vous jure sur Dieu que j'ai attrapé le canard. J'ai eu l'idée. Alors comme tout le monde courait dessus, le canard, il s'échappait. Alors c'est normal, ça nage vite un canard. L'idée m'avait germé d'un seul coup. Fais le sous-marin et tu vas l'avoir. Et je me suis dit ça dans ma tête. Hein. Et j'avais raison. Hein. J'étais en dessous, le canard, il regardait les autres qui cavalaient après pour l'attraper. Ah, il était occupé le canard. Hein. Mais avec moi, il savait pas que j'étais en dessous. Je l'ai chopé par les pattes, hop. Je l'ai attrapé. Puis je le tenais, je le lâchais plus. Et tu sais que tu viens de l'eau. Et tu ouvres le robinet chez toi. L'eau coule. L'eau coule toute la journée. Et tu penses parfois à l'eau qui est dans ton corps. T'as déjà oublié d'arroser tes plantes. Il y a des endroits de ton corps où la peau, elle est un petit peu sèche. Et les digues de la mer du Nord. Et t'as déjà marché sur les digues de la mer du Nord. Et tu ramasses les cailloux dans l'eau de la mer ou des rivières. Et tu crois, toi, que des princesses aux longs cheveux mouillés vivent dans les châteaux d'eau? Si je fais du mal à une partie de moi, à l'enfant qui est en moi, à la femme qui est en moi, de n'importe quel pays, demain n'importe quelle couleur, je me fais du mal à moi-même. Aussi ai-je souvent mal à toutes ces parties de moi, mutilées, torturées, affamées, en quelques lieux du monde. Mais j'ai oublié de prendre la fin du poème avec moi. Alors voilà, vous irez le chercher, c'est Gilles Bocarne, ça commence par « Je suis l'homme, je suis l'enfant, je suis la femme noire, la femme jaune, la femme blanche, l'homme noir, l'homme jaune, l'homme blanc. Si je fais du mal à une partie de moi, je me fais du mal à moi-même. » Voilà. Excusez-moi. Fin.
j'ai une blague. C'est un type l'été. Un matin, il est dans son lit. Il est dans son lit avec sa madame. Il fait chaud. C'est l'été. La fenêtre est ouverte. Une légère brise pénètre dans la chambre du toit. Et le type entre en transe. Oh mon Dieu, quel bonheur, se dit-il d'ailleurs. Et il a raison. Car toute cette chaleur douce, sa madame qui dort toute belle à côté de lui, le vent chaud qui entre dans la chambre et apporte les bonnes odeurs de la forêt, le son doux et chaud de l'avion qui continue de vrombir pas loin, ce type, dans sa transe, sort de son lit, comme hypnotisé par le son de l'avion. Il s'habille vaguement, il sort de chez lui et pénètre dans la forêt. Dans la forêt, il y a de l'ambiance. C'est l'été, mais il neige. D'énormes flocons blancs virevoltent partout. Le type s'approche des flocons et se rend rapidement compte qu'il s'agit en fait de tracts. Attendez, hein. Excusez-moi, c'est très difficile à lire. Ceci n'est pas une ode à la vie, non, c'est une ode au chaos. Oui, oui, c'est du punkisme biologique. Ce ne sont pas tant les punks qui sont punks, non, c'est la biologie qui est punk. C'est la reproduction du vivant qui est punk. Être vivant, la vie, c'est du luxe. Il faut faire des enfants. Même, mieux vaut un enfant mort que pas d'enfant du tout. Mieux vaut un enfant, voilà. Quelle sinistrose totale s'il n'y avait pas les petits punks de l'existence qui viennent foutre le bordel avec très très peu de philosophie. C'est triste à dire, mais sans les enfants, on s'emmerde comme des rats morts. Voilà, ça c'est dans les... c'est ça le tract qui est balancé par l'avion comme ça dans la forêt. Soudain tu t'absentes de toi-même, soudain tu te tiens plus, soudain tu t'escalades, soudain tu t'escaliérises, soudain tu te parachutes, soudain tu te prends à monter le long des rochers tout seul, soudain tu t'aimes plus, soudain tu te descends, soudain tu te prends pour quelqu'un d'autre, soudain tu te prends pour l'objet qui est dans les autres, soudain alors on te prend pour ce que t'es. On te prend pour ce qui vient en toi. On te prend pour un objet objectal, un objet objectif, un objet à l'intérieur de toi qui descend, qui s'escalade, qui revient à l'intérieur du corps. La mort folle, la morphologie de la métamorphose où la vivisection de la vie étonne et est un nombre de chaises, un nombre de 16 aubes et jets, de 16 objets contre la mort, ou pour mieux dire, pour la mort de la mort, ou pour contrôler la, oui c'est mon avis, contre la vie, c'est-à-dire pour une vie dans vidant, dans le vidant, vide et vidé, la vie dans, pour une vie, dans la vie. Coucou, paix en deux, la grande courte, la grande courtisane unie, universelle. Et sa vie, sa vigie, son unité, sa grande virginité unie est intacte comme la vie anale de son père. L'unité virginale de cette cour, de cette courtisane universelle est intacte. Elle est intacte, la virginité de cette vipère.
La violette joue violemment du violon, elle joue avec le celliste, de la violente violoncelliste. Celle-ci voile le haut du violon, tandis que celle-là s'envole avec le niste de la violoniste. Heureusement, à cette heure, heure du violeur et euse de la violeuse, sont violemment violés par l'acteur et l'actrice, du C du violateur et de la violatrice. C'est avec le haut du violon qu'on voile la violatrice, et c'est avec la hymne de la violine qu'on viole le violateur. On voile et on dévoile la hymne de la violine violatrice et le on de l'oniste du violoniste violateur. On viole violemment le viol et le violentable. Et c'est à la table du violentable qu'on viole l'inviolable. Ouais. On viole à table. C'est le feu de terre. T et R, c'est le feutre du feu de la terre. Le rire du F, du frire le feu. N'étant qu'un rite de la terre de feu, le feu de terre est à la terre de feu, ce que le on du violon est à la hymne de la violine. Le feu de terre est à la terre de feu, joue leur double jeu sur le on et la hymne du violon-violine, qui à son tour met le feu et la terre dans son jeu, qui consiste à mettre le feu à la terre. Et le F du feu devant le double R de la terre, faux frère et image parfaite du couple. Le 1 et le double sont doublés par le triple, qui déjoue ainsi le jeu androgyne du on et de la in, le n du on, le n et de la in, le n du o, du i et de la in, le i du o, du n, du o, de la n. Pleurer, bien. Rire, bien. Bagarre, bien. La guerre, bien. Divorce, bien. Mensonge, bien. Fâche, bien. Compte, bien. Chaud, bien. Froide, bien. Soleil, bien. Pleurer, bien. Orage, bien. Lune bien, mer bien, montagne bien, fleur bien, tu perds bien, handicapé bien, affreux bien, joli bien, moche bien, mec bien, maladie bien, chômage bien, perdu bien, sauvage bien, libre bien. Libre bien, libre bien, bien, toujours bien, bien, ça dira, ça dira. Pourquoi bien, bien sûr bien, parce que toujours bien. Pas de choix, pas de choix, tout va bien, si tu penses bien, et toujours bien, toujours trouver, toujours va bien. Toujours va bien, toujours va bien. Une seconde, changement. Une seconde, changement. Il faut regarder avant. Il faut regarder avant. Tout va bien, tout va bien. Oublie tout, oublie tout, oublie tout, oublie tout. Tout va bien, tout va bien. Bien, bien, bien. Tout va bien, tout va bien, bien. Bien, toi bien, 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 toi bien. Bon, un peu fatigué. Thank you.
Thank you.